Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахада Тамила Мирцхәлааԥҳаи Аԥсны аекономика аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура адиректор Илона Лакрԥҳаи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аринахыс ҳтәыла аинвесторцәа радыԥхьаларазы аҩ-ганкгьы аус еицырулоит. Аиԥылараҟны иазгәаҭан ҳтәылаҿы аинвестициатә климат аиӷьтәра аус аҟны аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи анаплакқәеи рымчра еибырҭарц шахәҭоу. Уи аиқәшаҳаҭра ҳара иҳанаҭоит алшара дуқәа, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, ахәаахәҭра ааглыхратә палата аамҭа-аамҭала иаҭаауеит, иааҳаԥхьоит аинвесторцәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи, убри инамаданы иҳамазароуп абри аҩыза аимадара аинвестициатә агентствеи ҳареи, аинформациа аиуразын, ҳара иҳамоу аинформациеи дара ирымоу аинформациеи еимаҳдоит, уи иҳанаҭоит алшара ҳара иаҳзаауа аинвесторцәа иаартны иҳамоу аинвестициатә ҭагылазаашьа Аԥсны ишыҟоу дырбаразын. Избанзар, иахьа ахәаахәҭра ааглыхратә палата даара азҿлымҳара арҭоит Аԥсныҟа аинвесторцәа раагара. Убри инамаданы, ҳәарада, ҳара ҳусеицура аинвесттә агентствеи даара хадара аҵоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, насгьы агәыӷра дуқәа адаҳҳәалоит. Иара убас аиԥылараҟны иазгәаҭан Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи атәыла иҟанаҵо аинвестициатә адгыларақәа рышьақәыргылараҿы аусеицура шаҭаху, аинвестициатә проектқәа ихырҳагоу алҵшәақәа аарышьҭразы иахәҭоу анализ шыҟаҵатәу. Уи адагьы, аҩганк анапы зҵарҩыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аусеицура еиҿкаахоит адәныҟатәи аекономика ахырхарҭала. Иара убас иазԥхьагәаҭоуп аинвесторцәа рзы абжьгарақәа зну аинформациатә материалқәа реиқәыршәареи аҭыжьра разырхиареи, ацәыргақәҵа иармаркатә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩаанӡагьы, ҳәарада, иҳаман ҳара аицура, аусеицура, еимаҳдон аинформациа, ҳаиҿцәажәон, аха иахьа нас, ушьҭа аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҩны ианҳамоу, иаҳа иармариахоит, ҳәарада, избанзар уаҵәҟьа хаҭа-хаҭала иануп, иарбан ганқәа иаҳа ақәыӷәӷәара заҳҭо, иарбан информациоу иаҳа иаҳҭаху, насгьы анаҩсан, егьырҭ ашықәсқәа, ари ашықәс иҭакны акәымкәа, иааиуа ашықәс азгьы апланқәа ануп, уи азыҳәан агәыӷра дуқәа адаҳҳәалоит ари аиқәшаҳаҭра алҵшәа бзиақәа ҳанаҭап ҳәа. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи Аԥсны аекономика аминистрра иатәу аҳәынҭқарратә усбарҭа аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи рхадацәа еибырҳәеит ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра анагӡаразы еиуеиԥшым аусутә еиԥыларақәа, атематикатә семинарқәа, астолгьежьқәа уҳәа шымҩаԥыргало. Убри аан еицырзеиԥшу аинтерес ахьрымоу азҵаарақәа рыӡбараан ажәалагалақәа рыҟаҵара ихымԥадатәины иахәаԥшуеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.